Siti Talala. Siti Talala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbuji-Mayi. Siti Talala, c'est dans la commune de Bipemba, non loin de la concession de Mutombo-Dikembe. Siti Talala, c'est un endroit urbanisé, aménagé et disponibilisé pour vos constructions selon le goût et les choix. Siti Talala, c'est la vision moderne dans une nouvelle ville. Ce n'est pas un rêve, c'est une réalité. Kassaïennes et Kassaïens, voici l'occasion pour vous d'acheter un terrain, une parcelle ou une concession à valoriser en y construisant pour vos business ou vos projets agricoles au Grand Kassai. Franck Cholawetu et son équipe vous aident à acheter des terrains et y faire un suivi du déroulement de la construction. Les terrains sont là à différents prix toujours abordables, de 500 à 5000 $ américains. Ici, construisez selon votre choix, goût et préférence. Contactez-nous au plus 243 425 180 47 40 plus 243 97 94 25 826. Baluba kwetuka kujimi tuibaka ikwetu. Siti Talala. Siti Talala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbuji-Mayi. Bushala Bwamba na Shabula kufa bantu kaje bumala kwamba lelo alamundo wamu yetu ya kwetuka kujiminyi njingela twasakidira kujibana betu batwanu nyela ndonga mu bobu kiba kumpala kujitulonda lelo tujana mu bintu betu bya tusalasi basamuna kukwetu musombuna whisky weba ufuluka malo akala nanko njiga bijilelo ni mwanetu unu tubana ngabikola twasakidira kuji bakulumba bonso batu batulonda papa Victor leji babuni mama Véronique ni mwena kwenda ku Belgique twasakidira bilamba binu batuma ningeza mushinwani pesha enda ngomba wetu bilamba bikwabo na papa Victor ndamwa bilamba bivu mutuma ni fila kabije bani aseka kuhenda kaichi lelo ndomba bwalo bukwabo ndomba kuji baleji bons bali ni bana babu mimba tumanyanga nayi haji ni bana mimba kulesha bana beba chola mwana nywa kumpala muibichi jinungu tumanyanga na bwalu makasanka mfin munyi mubiji yamba nyonyudi ni dikanda nontatu ya dike ngaditu timbongo makati mbongo na mwa kuvala chesa chanshimano chikola nkamu kwela kuliste wa inauguration wa tulasa ta Mutombo Dikembe bo babigila bangomba nibigala heba muntu anu jibabunyi banji moyela mu list ndingo ela twasagidela kwenza nangu kuvuluka kikule chile chitu china chani uji mwina ndonga mwako kundela bulelele udi mfumu kwetuka kushiminya tuyako samuna ko kubantu baile ndayamba kuteleje ba David le philosophe chikwa magalenga mina biyamba mema ngai kwa tshina mutanda ni muntu lo abanyama galenga ndo kwa tshibanga mpaso wa galenda nyonyi ndo musanga mo galenga ndo biyamba ngai musanga mwela lubanga kunshi nise wa gaswi wa ha chondo jose wani wa bengi mwa kwitaba nse wani se wa balonga muswamba mungoli la wa kumala bro ba jana talonga muswamba wa tela jango marimba se wa gaswi nganywa manyamwa kwa mbabilenga mema ngimba angudila ngo marimba jomwabula chabula babusansa buyambani boto mvitunchi mai munina ndi mwimana naga muchibanda munali wa wachi buli bolo se waga suyi mwina mai wamvuire kubyanza mwina chima mumpela mga yoyilelo niche mkwamila waga suyi waga wa chondo se wa mai akutonga mngwali lwa kumala mwangwali wa kumlona se waga suyi ubenga mwakumvongo medimba mema ngimba nguwonga bilenga mama Jose kate wenu kwina mutanda ni muntu wa kumala
mema mikila se waka siwaka wa chondo se ya mugodi lo kumala mema mikila ngashamba wa lutumba uri la bwato akalonshi mwangwari mema ngai wenu kumbele wo buya uri mwina ka bongwanyi uri mwina ka bango uri mwina ka heta uri mwina ka lombo se mwina matamba wa kwa msungula leba se wa muchaye mambi na mpenga se wa kina musulo wa kwa manyana se wa tamba tamba mwambi wa myanda mwangwari ya kwa songuri la malema vita ya mwata wa jinga malemba mema mikila mamwina lutumba chwanga se wa bakina kusela baka ni mwangwari wa musela wa mulaka wonga ifuma kushala ya kumlonda nadi kali byangono katenda mulonyu ni se wa kumlenge mutenda ke na mugoko uri mutenda mbuji ngwa binaka lombo se wa balonga muswamba watela jango mabilenga uri abajana talonga muswamba viso kuverinera balimyana mwina ngimba mgongo bilenga se wa kumala mema ngimba kukwebe jango ma se ngai wenu ngani ka kwamba bilenga se wa bakina kusela baka di mangwari kali wa musela wa mulaka bangari fuma kuchara ndaka mulonda nadi ya kwangu sinu ngwari mwina chumwanga kali mema ngimba ngugonga bilenga kali byangono katenda mulonyunyi se wa bali balabo mwana wa kumansebela numushinda kuchara bakonga se kwenu kuchinunga kuchara bahunga bibemba ya kutwe kumana ndo abadila mulumamba eswaka se wa mangwa kumayiminyika mena shoze ya kwa kumayiminyika abantu kwenu kwikala mkashimwaka naba kunyika kwatu kwenu kumayiminyika ngoya nyangimba ngugongo wa kumala kali ngakushirinjira kai wali kumwenu mwena kumanselo wali kumwena walumbata muchibombo mema ngimba ngugonga inabaza ngwaba kwakalonji basanga ya kungoyisanza mwacho kuti kwenda se mwangu wali kumlonda kubenga mwakungongo melimba kwenu bakachibasela mbasunyina kumpompi bana balela mbasunyina kumilonda kati ngimba ngugongo wa kumala mabwela chovu kati byangono katenda mkulonyunyi se ya kwa mchiwo mukabenda shoze wa makubenga mwakuya mukachimusela mwampoyiza ira bana betu powa kwachibangu mpaso wakalenda chipo chiri mwayika kwa mgendi wa mgendi kati mwangu ali katwe kwenu ngani kakwamba bilenga se wakasiwaka wachondo mbuyi wa bilonda mubasho wachendelera mubonyi batenda kwenu mama Jose zambi waji mwangu ali ya kwangu sinu ngwari munachimwanga mawakasika mutachikanga ndo mgendi nseya ngakubikireni wakumala mabwela chovu se wa mchiwo wa mukabenda mwabana wa mchiye chichika muntu kari yakutonga wa mchaye mabina mpenga se wakina musulu wako manyano dwa tamba tamba mwambi wa myanda se wakasongulila malema vita ya mwata wajinga malemba mema ngimba kukonga kwinangu base wansenga mamwendo alonga chovwila nyindo hobu jito kari mema ngimba kukonga bilenga se wabari banga kubenga mwakuya kumvwa ngoma ya walutumba ulila bwato wakalonji kari ngayi kwenu dwa kwampinda chiyamba yama se wa mukabinda mwampinda chiyamba yamba ulwa bwala bilamba yamba bakahambira kalelo balimyana bali komba badi lansela mema ngimba kukonga kumala mabwela chovu yako kwenu kumilanji myekusembekana lwa chilembe ni lwakalelo se wakuti ngado mkosa muntu chanza ngandi kulikila mutoko kuno kwangu ngandi kulala ni bwanga kudichi yako amukapinda mwapinda chiyamba yamba se yako achimbuli wachisenda mwangu ati wako amulinganga nyipinda pindu kulinga kwelela mala ya mpindu kulinga kukwanga ta chintu kati mema ngimba kukwebesha bilenga mwabanu abakina kusela makali mwangu ali uli wabakalu bibatabela sheba mwina mushinga se wababenga mwakulela kunema banisha mwarenda mushinga mungu mbali wako mkasongo batabela ni batoka tulegela iko kulubombo tulegela lubombo ti bamanyanga na twambulishanga naye chola katumuso mwena lubombo to ni mwangu ali wakasui waka wachondo se wama mema ngayi wenu kubaka balimisho ntubikila muntu wanzambi we se mwina matamba wa msungula leba kavuka matamba mwajikila mwana zolo achino ajilanga yeba mwala bangoyi kwina muvu wakumilaji miye kusembekena se wabali batamata kumuchilemba songo yama kasamitangija umugalelo kalombo ngwala kalombo mpunda munachimanga mwangu ali wetu mpunda mulombela munusela kwetu amulomba ni misongo byanzelelo babulomba belanga na byamwa mawaka suyi mwina kalombo wa muchitoto se waka lombo ngola kalombo mpunda mwina kalombo wa muchitoto abenga mwakuye kwitaba ngoma mawamsaka nejibantelele se wakwantengu mulebidimba kwenu kwende nantengu mazengo mawaka suyi nyange kukonga bilenga mwina kabangu abadila mbuji wadi mini barufika mpala mbabina kabangu mema ngimba kwebesha bilenga se wa muchaye mambina mpenga kwenu kwina musulu wako manyanu kwenu kwende ndambi kabutaka bilamba bamwelela ngwasa mika imusungu kwenu kabilamba bamwelela ngwasa kaimgaya bamwelela mala se waka suyi kwina muvu wabina bula kubakalonji wakinya mwangu wadi wabayila kenderiwa se wabayila katandu bari boza sesa kabakongu munanga vula muloka bakateta kumayi uri wabajaneta muswamba tubikila wina longa uri mwana abnishaneta longa muswamba ngimba kukonga bilenga kati ngakushirinjila kayi tamba baluma wakwathi bangompaso wakalenda mwina ki mwangu wadi wakumilona paso wakumpala kwa musayim kasaye ngimba mukonga bilenga se wakasekere ngakushirinjila kayi uri wababa yalengeje byawanga ndumkwadi lwakumala mwina bya mwina kalombo ngimba mukonga bilenga yakwangu sinu songo kwadi mwabana wakuti kusimbenga mwakwitaba se wama washareni kalala wakwakalonji wakinya uri kalala mwamba kalonji mwamba chakalala kuita chakalonji kulumu bari boja senza kabakongu munanga vula muloka bakateta kumayima wakasiwaka ngochondo ndimulala nimanga machwana nitumvi tutungila kumunyanga kati chimwamba bilenga la mwina mwadi se wama mema kuya kwetu
kani no amanyense Jose mngodi la wakumala mwana abuni longa muswamba bukwa mama bukwa tatu balimyana mngwa mwebo mngwa tatu balonga muswamba mngodi la wakumala kani mema ngimbe kuhonga bilenga no amanyense museye kwethu kwachiba ngumpaso wakalenda seye mungajoba kwa mngendi basanga mema ngayu wenu mawo mema ngayu weba kumbelo kwa buyide bali akabantu kubina mwabi chimvuma chiri kumayenga kwa mngendi mawo kumayenga kwa mngendi wanzemba ulwambala ngamshala ndibondo womuya kabongo wantu mba yawo ulwabisatana kabya womwadi mawakatinda tubikila bumugendi mema ngimba kuhonga bilenga mema ngayu musanga mwamgalenga kanda buyamba ngayu musanga mwela lubanga kwishindi womwakanda lunga nyunyi akiba kwachini kama baba bini kamwamba mena kwetu ngwela munzu buka sana mwamba tkambe luka sanga na mwamba ndi wamwamba kayemba ni mwamba kalumbo mema ngayu mushingwa chilamba makalondo mwamba mutu yake nda mushinga mushingwa chilamba mutu yakuja bantu mema ndi wakabulima kumpwe wakala kuti yake nda mushinga buyamba ni wakumwanyo kwa mgendi wompoyi bali myana bali venda mkoluma kutondo bisonsa chila mune na mutu chila ba mwina mwadi titakana mai mumbule china anona binakanda kwetu mashala mibakalo hangu nyuni njoko mayimini kamene kwetu mayimini kabantu amuki munsanga mwamgalenga kanda indi wakabimba ni kali mwamgendi kwetu sala mutokani po mwela njo alungana walo belo vwenga kwinango baza ira tubikila bwina wompoyi bayanse mngodi lo wakumala se wababyalenga jawatele jango mabilenga ni jane tolonga musamba mngodi lo wakumala mema nyangimba mikila dibakali akabantu kubina mwabi nyangimba kubikila mpoyi weba sheba mwina mushingwa batamu yo mushinga biyamba njo akabimba ni kali mwamgendi sala mutokani po mwela kuba musango watumba tubikila bwina musango kuba musango watumba mwachi muna kabanda kimwari avita ngweka lonshi ndumana julu kubenga mwa kwitaba ngomerimba biyamba njo abadibela muna kalonshi kwetu byatondu bashimuka lonshi mwina mema kuya kwetu kabimba ngama wela malamba ndi wanyenga bala kalonshi wampinga ndi washukula ndi bokudela mulinu mwari avita ngweka lonshi biyamba njo akuchikuma kwa chenda wandaya kuti anu kwetu kwa kanda lunganyu ndi njo akuchikuma kwa chenda wandaya chenda chikuma kunde chikungula matalelo nshara chikungula mbongo indi wangu sichenda wa chenda ni chikala ngandu wa chenda ni chitolo ni mbango wa chende angu baka bamba kampirimbara wa mwachaba wa meta abuki bali myana bali bashala mwachaba chito wa mbongo mufuchaba mbo mufika katondo tukwe mufuma kushala mutonda tonda kwinangu achenda balonga mbuji wachimbake chendo yila kalonda muno kwa matunga kushale kwa sakana bunu Docteur Kaloubi kuchele sana sanju muteleja. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes des tout rangs, vous qui venez en Mbujimaï et visiter la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. L'homme qui a osé, Lumunkamba, l'homme qui a osé. Biyamba wedi mpelela mina mwai. Anina ba mwana ngomba no akare no mwai. Barika bayi banyi kumwana ngomba dimba biya kumwana ngomba dimba nyanyu no kwachi bangu mpaso akalenda biyamba ngayi kwethi china mutandani muntu wabina mwai. Mulenga mesa tangani kwatangani kubikila changa la umgalenga yaka balaka toka ntamba kana hamala ka we luka suwa kwa ngwe ngwe ko yo abatatu abe banyingwa bichi mwina ka huyata. Mema ngimba kuhonga bilenga. Changa la wanyu abengi mwa kuyelelo.
mbigila bala to kan tamba kana mala muka bo ngomba ngola chilamba kuvala ya bolo bulenga yaka uyoba tata waba yoba nyungwa bichu mwina ko huya ya uchoboleza maya mtwani ngando changala waba tata waba yoba wabala kila mtoka mputa wa muzungu tangi mbaku konga bilenga bali myana batayila mtoka baba nyana byo kuseba cha mtoka baga bamba kubwanga chikwa kusala kala makumwela nyami kila mbo wachu kwatondu bwachi yangu bamuya ta mungu ndo ye munyimu ngimba mukonga bilenga lukaso wakwa ngoyo omwe changala ya kutunga ngani kukwamba bilenga uravandira sa tubikila bina changala kitatweba mungleri mwina ya kutunga changala ra tubikila bina ngoyi ya kwaba bozi tubikila bina bondo kali kwina mumvo kwani kwitaba ngomedi mba mwe kutela jona no kwachi bangu mpaso wakalenda kuya wabatata waba yoba mbo wachi kwatongulo wachi nyangu katabo kamema ngimba konga bilenga yaka uyoma katabo kale kamangala munda munya changalo bali kutula uzubu kumwangala naye kabala katoka antamba kana mala yaku ngoyo wa mutamba wa mwela byovuka walyo uri wa mutamba ni mutomulilunga changala wabalinyana babi nako huya uri wangandi mkuzo wanseke mwabi nimpocha mkunza wa mulibwa ya kwaluvula lwa mavala kaseya mema ngimba konga bilenga changala ngomunta kumkasheba muti yake ndo mushinga kali ngakushirinjira kayi mwame makakwamba bilenga nyungwa bichu mwina ko huya mema kubikila nishimbi wangololo wali amba changala waba nona ali amba hala ya mkwata kanyina mungambwa ya wabali kwachilanyi mwana nganyika ngatari amba kali mema ngimba ngwebe bilenga nyungwa bichu mwina ko huya uri kataba kali kamangala munda munya changala wabali kutula uzo kumwangala nayi shimbi wangololo wali amba nikatumba yeka mvita chala wabwanga uri wabaka tumba wabanza nitenga buba bakati bajiga nimpemba lumambe tubikila wina sambwisa ngola mulema nyeba bakati bajiga mema ngimbe kuwamba bilenga nyungwa bichu mwina ko huya yaka uyo mukatawa ngimba kukonga bilenga changala wabina mutawa kumba kunyinga mulekela tomlekela twaya kibaka sombutala la bamwembya chilumba anbanyi kutanga na myela kati kwina muvu wa muchola makabemba wa ntambwa urabana kana mtoka mputa wa muzungu bali nyana balekela mgela muchiyo nyungwa bichu mwina ko huya mema ngai kwenu kuti mkangu muya kuti mutwayi muya ngulungu kuya mema ngimba ngwebe jebilenga kwenu kuti mutwayi muya ngandu muya chabwo ngunchiye kunyanga masanga dinga kushirinjila kayi nyungwa bichu mwina ko huya wetu nyamikila mbo wachu kwatongo bwachi nyango changala bali bamuya tamukunda kuyo munyumo kabala katoka ntamba kana hamala mukabwa ngomba ngolo abengi mwa kwitaba ngomedi Philippe Changala Diamanoa. Philippe Changala. Changala wetu. Diamanoa kabaru katoka. Cholaga jombo. Ya kunyengwa bichu mwina ko huya. Philippe Changala wabengi mwa kwitaba ngomedi kabala katoka ntamba kana hamala kati kwenu twanyige ndamazengu mulumanya mawetu yakwa mutambo wamwela byovuka wadi lukasuka kwa ngoyo womwewo akikwenu kunzu wa majambo uri lukasuka kwa ngoyo womwewo uri wachanshi mwina ko uye kufuchango lara tubikile bwina ngoyi ni changala tubikile bwina vandira sika wabengi mwakuya changala wabatawa mujo mushinga kabala katoka ntamba kana mala uri wabali batawa mujo mushinga kuchara banyema bya monyengwa bichu mwina ko lukasuka kwa ngoyo womwewo kwina mumvo ngoyi mwana chibumula wabali ata yakwa muri bwali amulari wanadi nyengwa bitu mwina ko huya mema kwamba kwenu mwembya mbika huya kabanga mema ngimba kukonga bilenga mwembya mbikina kwele chondo chine na chawela kuyobo yakutonga abatata waba yoba menga abali bavala nsoka belo lonje mumpaya kibina muta kumba kumunyo bele mlegela twaya weni mwela weba wakaleje muntu mwamanya kuleje mwembya chilumba wa mwembya chilumba kwetu ngari tahangana nalo kunga kubikiringa nda mwina malela kachi mwena mutachi wa mwaka kuya chilumba changala ngwa abatata waba yoba batachila bakala kwenu balelumba bakali banema menga abata mujo wa mushinga mbalu koso wa ngwe wa mwe kuchara banyema byamwa yakwa babenga mwakulela kunema balimyana bali banisha mwalinda mushinga kali kwina mumva kwanu kwitaba ngomerimba uraba boze tubikila kwina bondo wango mema ngimba kukonga bilenga mema ngakushirinjila kayi uraba tresor tubikila kwina mugendo mema ngimba ngudila bilenga uri mwana bani changala wa bondo kali ngakushirinjila kayi ni metero tubikila kwina Albertina chiamba wa bondo kali mungomba sangane ngakumona wangashari kujinga jinga munda ngamune chiamba lokaso wa ngoyo wa mwewo mwango yo bali bininga bango imene mbwela muzubu kasanga na ngoyi bazikamba lo kasanga na ngoyi chiamba wa bondo kali mushika chiamba wa bondo kali mungomba makani muya kungita kumashambu kuti bafana makulonda mutamba ngimba kukwamila ngomerimba mema ngashari ni pokola myolele ngashari kushinga Kazadi wa michabusifa mabangale de l'herbivore à chaque kene boss Kennedy mema ngimbe kudila ngoma ngoma yani ndi musongela abantu mlongo franga chola watela ngoma bilenga handi mwimba kazaro wa michabu ngani kwimba kabe wambe ya bana beto mema ngimba mbikila kabe waka beya mema mbikila chulo buchaba kwaka lonje basanga kabe yenga bangongo mkulo wa mwina nyemba mulumbu wa mwaka lemba mbina senga chibatoba yila kabata mwina ntanda muna mwambu yikuchala ulonda luishi kade ngakushirinjila kabe wa mchala mwanga teta mchala mwila kala medibwa kabe wa mutombo kachika belo wa ilunga kabe ya mwina mukala mwina mugendo kumbi kunjwa yila kabe ngala kubichaza kabe wa bari kumaba kaba hungu tusuyi mabukeni mahungila ngobu
yari kulula nayi kwa kulene ka yanga shamba chidima chela mayeba ka ba wama kubenga mo marimba beti ba yara ka yanga shamba watele jango mabilenga ka ba yamushara kwa tumkwala kusoma kondukele bishimba ka be wombo munisa kwa mlunda sire womga lenga mbinanza ka womungunde itayishenyu ka ba womga matabuni mwasa mina muhanda ka wachibulanga so muhanda mina kondu mina ka balaka kale ba waka hungile myombo kungabi kidisendo ka mlaka yembe ngazenga jembiya ka ba mina ntumba wakwachilamba ka loji ka ba ngwa press ngoyi ka sanji mema mbikila mengo mukoto kanilo abakasanda ka yemba wakwantanda kumyombo mema kubikila ka sanso kumanzozo kwachani wachanyi ka ba wakumanzozo kwachani wabelele to kwenu manzozo ari matobo binchirimba ya kumina sa mina mpunda ka ba mina luhula mina ka toyi mkwachilo mwaba lombele bintukulu ka ba ngwa balombela mwaba kwasa beti ba yara wabe ngwa kuvongwa ka ba wambe mo ngawandeka wethu mema ngimba kuwebe jebulenga uri umulela kwambe yomwa ngawandeka mbe weba mwina mwaka ngwabila ka hanga abantu mumena mema ngimba nguwonga bilenga ka ba wambe yatwaye kwethu twanyika mbabilenga uri musala kwa sanso kumanzozo kwachanyi kwenu kumanzozo kwachanyi wabelela ka ba wamkotoka nilo abakasanda kwenu kumwela abantu kwa kanyuni womboyi ka ba yatwaye kwethu mina sa mina mpunda mina luhula mina ka toyi me kubanda kwa kayembo wakwantanda kumyombo kali kwina mumvo mina mombo kwakuyanga nimyela niyahunga chinanu nganywathangana nayi ka ba yamushala kwa chinanu nyama wa mahondo kwenu kumwela abantu kwa kanyuni womboyi ka ba yangwakulukudi wakumonzo mutamba kwakulukudi lututa mawala mema ngimba kuwonga bilenga ka ba wabelibele moyo kumbanda byathondo kwethu mbashi kumbanda kwine mema ngimba kwebeje bilenga hata washarinjila kayi mungana wama ka ba yechibangu ka ba wabelila bukunza baka ba yechibangu tengwa mema mikala ka ba yangongolo mngolo womwina nyemba ka ba wabelila bukunza baka ba yechibangu balimyana badila bukunza buteba bumunya kubaka nguwo mukalenga yakwangele bwakambili wo kufika mpala wabilonda kungakubikili mukalenga nyana wa mukotoka nilo abakasanda kayembwa kwantanda kumyombo kwina mumvo wanyikuya ka ba wabelishileme kazari mulembwa kwethu bakuthakila mushiko kulongela nchile mga kufita mulembwa ni mulembwa wabo ngwali bambala nami ngumkushala nyalela musonga ka ba yangongolo ndi mukushilanjila kayi mwamema kwana mwaka wamba bilenga mwina mwambu yakuthuya kumonanga nemengwa bapurezo ngoye kasanshi mema chole unkenga pete mcha ukutanu nje banganyi dibari bagani ndingimbe kwamba bilenga franga ngakwambiri ninje nibari myana bandi musongela ngobalimba kali hangimbya ngamono emitsatu bikile buna yanga mngadi watele jango mabilenga mwana bendo achangala mwana bendo wabalimyana ba mwana sona wa muchiyamba mulela ngwetu kumbele wobuya mema mbikila yangwa chabola ngimba ngonga bilenga yanga mngadi watele jango mabilenga yanga unuri ba mwana sona wa muchiyamba sona mwama watele jango mabilenga ngani kubikila yangwa balimyana ngimba ngonga bilenga mwana sona wa muchiyamba kali amba wabadingi bandondo olubula yanga kwabo bakudinga kukwanga tachintu yanga wakata kuchimbombu nimgalenga yuka tawa isambo butubikila binari anda ango balimba banyindo wongoya kibange ndamushinga bamwana sono omuchiyamba kali amwa bali benda mushinga vula kuloka balekela mushinge kibalimyana bali batamu jo mushinga kushala banyema byamwa amukimwa mwana sono omuchiyamba kali amba wabali ngibandondolo la kwaba kudinga bakwangata chintu yanga ngwa isambo butubikila binari anda kubali mabanyindo wongoyi mema kubikila tawa kata kuchimbombu nimgalenga yuka nyambikila tawa sala mkusangwa kabambula boye mufika kushala ngwa kuhungila wabo yanga kwachimanga balala wampinda yanga bashula ngundeni bizubunyu ashula bakashiba kwangata nsengo mema ngimbe mgonga bilenga kali amba wabali ngwabe ngwa kuya kumva ngoma sona muchimba muna mulongo mema mikela mutamba wabachisha zo womhongo yanga kwenu zobukina mushiku baba bwelela kulo bulashaka ndokubine chinji bakulo wabanga migava uri wabachisha zo womhongo tanga kushirinjira kai yanga mngadi wabe ngimwa kwetaba ngoma emichawa mako benga mawuya kumona ngoma rimba sona muchimba muna mulongo yanga wabilongo byatheka lyambanse ya kali amba wabelingi bandondolo bule kwina mumva kwetaba ngoma rimba mwamema kumona ngana neba mwana mbyana wabe ngimwa kuyiyanyi simwana sona wa muchiyamba kali ngakushirinjira kai mwamema kumona mwa kwamba bilenga sona muchimba muna mulombo mema ngimba ngwebeje bilenga kadi ngakushirinjila kai shabanza kwethu hinga mwadi mema ngimbe kugwebeje bilenga mwana sona wa muchiyamba chiyamba chokunadilenga ngakushirinjila kai mutamba yukubenga mwa kuvongo marimba urwabasha bolo wachabola ngimba kukonga bilenga yanga mngadi wabe ngimwa kuya ebichatu bikila buna yanga wabata musho wa mushinga bari myana kushala banyema byamwa yakwa bangenda mushinga bari benda mushinga mayowa ulokuloka balekela mushinga kadi ngakushiri tumba kai kadi ambwa bangenda bandonda walubula kwenu bakuringa bakwangata chinto uri mwina bilongwanyi uri mwina mbambo kwenu kuti chabola kunzolo mbambo kumala ila mutunganywa wabwe nzolo kali amba mwina chabola wanyi kubenga mokutaba ngomarimba mema ngimba kukonga bilenga yangwa bina chabola wabina mbambo kwenu kuti chabola kunzolo mbambo kumala ila mutunganywa wabwe nzolo kali amba balingi bandondo bule yangwa makubenga mokuvonga marimba chilo mema ngimba kukonga bilenga balimyana ndimshala nimanga machola ndini tumvi tutungila kumnyanga yanga mukati mema ngimba ndila bilenga ndingimba ndala nizalwa bina madichina mumona muntu ngule ndumfana makuwela muzobo kamana makandula paya kumpamkelo wa mema kela mbowo kumba dibashira mutu amevudi mema kaselangana na Daniel Mukadi kadi mema ngimbe kukonga nshila franga ngakwambire nindi balimyana bandi musongela ngomerimba mema ngayi kumasanga kwamke ndi wanzemba
angu ba matulu wadi wakalenda baba kuba mulungu wa matulu shaba mwina mushinga pedeshe kubenga moko yokuvongoma kuba sami bali banga mukwasenga wandaya kwinangu bawe tambuyi mukashango yikasashi mema kubanga weto mikila kando akumasanga kwa mgeni wanzemba mukala ngwa matulu nikwake shakalemba ni machinda bachinga zwaiswaka mema ngai kwatsikalala kakulo muchovu kalala wakwanyemba kuba bulolu ngimba mgonga bilenga kumpanda muyamulambo muyakasulukiye kututakena nganywansa bula kumayi mema mikila ngolo ayambilamba wakamanda yiswaka mema ngai kwenu kumbele ohobuya uri wantando achibandanywa mpumo ali kumweno malemba wakashala ni mukwambwa samusanga wakanda yakwabashile bingani bajile chimini mema ngimba kuonga mgalenga ni mubenga mwakuvongoma kati ngamushiri njila kali mengwa mpala mabanga mutiyaka ngatabwanga kwa mishonyi ni mwambika tomba mema ngai kwenu kando wakumasanga pedeshe mulumbu wa matulu wateleja ngoma bilenga mema ngai kwenu kando wakumasanga kwa mgenji wanzemba mema ngai mpala mabanga mutiyaka ngatabwanga mulumbu wakuva batoka biye kwikadila basenji kati ngimba ngukuonga bilenga uri abasomba ni muzungu mungu asabali myana bali balala ni muzungu achata kungita yabazungu ngubina ntambwa yakumpala nyarishika bakalenga yakufutu kushala yarishika bazungu mema ngai kwenu ngende muna malela kwina muva kwani kuya mutamba ochavu mangu ni malanda kuti kwasa muna chibanga mwina mwimulo wasa chihinji mema mikela kando akumasanga wakuntemwetembo kunyemba luwichi kubitu mni kuchela bahanga mema ngai muto ya kwambala ngwachamba kushira muteka mukumba mulamba yakwa uchavu mangu ni malanda kuti kwasa muna chibanga mwina mwimulo yakwasa chihinji mema mikela sendo abayila kwa nyuni myari mukando abayila kazanza mamilamba abayila kwa nyuni myari kwachamba litu lyanga shamba kilibweli ngulungu mema mikela mukangala kuyuka shambwe wokwito nichikala nichiba wondunga mema ngai kwatu kuvulukusa tupikila kwina denga banga kando akumasangu ndi wakabuya mulamba wanyemba yakwa mungo ni makalemba mbina ntambwa vafwila chimpiti batambwa wachinyama kwenu ngufomu kongu ni mkalenga kalemba mema ngimba ngonga mwana omuluheta mwa mkalenga ntambwa kumusala ngwa ntambwa wachinyama kari nga kushirieni kasumuka sona ntambwa warikama mema ngimba kukonga bilenga ngolo wabisheka nyinda bampumbo buzangwa mukala mamuyila kala mangando kutambwa minene ni kututambwa tambwa miyamba ni mulala ni manga machola ndi ngimba mukaka no abina mwamba ni ngimba ngendaka na bumwiba mema kubikila kando akumasanga kalala ni mushala kwetu kwanyemba kuba bulolo mwamema kamwamba bilenga kwetu kuri balabala kubutungola kunshi akazi kushala nga mwina chubumbu mwina kalala kakulo bina jovo bina chiya kweto nilihumba kana mpumbi mukulo wa mwina nyemba kando akumasanga wa muchimpoku mwakanda mlembi wa nyama kuvuka longo bulalo muna buyanga kubachera wotu bikila bina kayambo antumba niluboya ngimba mgonga bilenga ngenda kubenga mwakuwongo bilenga mema ngimba kuchimbo kanda mlembi wa nyama kuri kanda mushala kulemba lemba bantu bubantu mema ngimba mgonga bilenga mwabula wa kumasanga kwa mgendi wanzemba kalala kakulo wa muchovo menga wa kumayimini kabantu ngumayimini kamena kuti binika mukalenga kwa kumayimini kabantu wikana mkashi mwaka naba kunika mayimini nangwa kumayimini kangoya kumbilanje bili kwanzemba mgendi kando akumasanga wa kuti ngando mbasa mutu chanza kuti ngila mutoka mutoka kuna bwangu binga ngando kulala ni bwanga kudichi biyamba ni muchilanjira kali mwamema kamba bilenga nyuni wakwachi wangu mpaso wakalenda Jacques Kalombo le social momoi ranga chola mu bwaga bamba kina kuimba kumana balimyana kina di mumana chama ndingimba mumana munde walu ndi mumuko tamunde mubumala mema ngani kubikila ngulumanye mo kwinango bawaze kwa matubikila kwina kalenga isheba muna mushinga mema ngimbe kukonga bilenga ngani kubikila manda wanzembela wa madondo wantambwa mengwa isatu wana yekumpaya mikwa mishala nyari ambila abantu myanda mema ngai kwatenga tenga ndi mukalenga manda kumulemba moko hongo chabuki kuhoka chamba mema ngimba kukonga bilenga mikile shibi chabuka samwina mwadi ngimba mukonga bilenga mando abakwatika yanga namanga balimyana bali bakwanga ntete kubanga mahondo ngimba kukonga bilenga kwa bali bakwalashima kukwenzela bwanga ngimba kukonga bilenga kali china mwamba kwa mtuka nganga wachondo kwa buli baluma batuka mvire munda munyama kachikuchala kutuka migendo kali ngashi yinjila kai manda wanzembela wa madondo wantambwa kwa mugamba nikali lumulumba mema kuya kwetu kwa bitochi biniko muntu ngimba kukonga bilenga mema kubikila mulumanya mawobu mvo muchala njila kai mwamba kamwamba bilenga mundamba imbenga mo kuvonga madimbo abo kwandamba lamba bangambyaje kibalimyana bali mumpala mulunga musenga muzere kuchala mulunga bijimba nyunwa kwachi bamumpaso kalendani munekela njila kai manda wanzembela wa madondo wantambwa shibi chabo kasa mwina mwadi sambalu kunga mwina muteba china mwamba bilenga lo abina mwamba. Honorable Guy Mwadjanvita Bushala Bwamba. Guy Mwadjanvita Bushala Bwamba. Hein? Datu jaka mjineba jibakai. Ni mwabla ye yo. Biyamba ngwamangi mbe kudila mwadi. Ngwamangi mbe kukonga bilenga balimyana china mwamba bilenga la wabina mwamba. Kari waya wanga bla banyana ba mugwa loje musanga byamba ni mulala ni manga machola bolo baba kabamba mabenga mo betabango mawanya ni mo basongela ngo medimba ni mema ngenda nakatala mema kwenza bumwiba balimyana ndi muheya manje lakayi byamba mema ngayi kwethu kumbele woyi mwamema kabikila ngenda wabasekere wa mulumba ngani katangila kwethu kumbele kuchibanda kalonjika mutini kalonjika chibanda kwethu ngayi kwabasatu bakalonjika mulambuka mema ndingimbe kwenda kana mulu wakabamba kina ndenda kumana chama ndingimba mumana mukani bwalu banyimlana ndi mumuku tamunde mubumala
muyamba mema ngai kuishwa chibanda kwa kolonje kabulampuka ekubikela busatsa musatu bwa kolonje kabulampuka balimyana kuba Felix Antoine sekele chilombo ni mutomri kemba mulemula wa mfyondo mema ngoya kwethu kumbele wobuya kabulampuka chintu tamleri wabakalenga kasonga wakatenda mutu amamba ngena muchinchangu nikanyinda chimangi nda cha misongo limivula nilikusalwa mngeni ampunga ngani wa mwamba bilenga mema kabanga wakanyinda chimangi nda cha misongo liminyi ekuya bungalela muzi wabilumbu mngando mungalela mutu yake tabampela mwabila ngwa mungalela mungabeka mwanga muvu muzi wabilumbu mngani muzi wabakalenga lelo abukibalimyano ngimba mngonga bilenga bali balonga mukanda mutoka yimwanyi kulonga longa mema ngimba kumabeja bilenga kuri balumani bibuta bakashini mabaya ila bufunganywa bwa chanzo kabulampuka chitu tamleri wabakalenga kanyinda mpengo kwa muyambela mwanga mengo kwa muyamwela menji kabakala wababilenga mutu amamba ngela muchinchango mema ngimba kwebeja bilenga nikwa kanyinda chimanginda cha misongo liminyi ngani kubikela ba Felix Antoine sekele chilombo mwina ntolo wakala dimbela adimbela mbenga mwali mundu kaboya mwina mwambwa chwo imbenga mwakuya mema ngimba mngonga bilenga mulumanya mawetu nje mushiya kumbele wobuya mwana muri buna mwampompa wakanda Felix Antoine sekele chilombo ngwa muri bula disakade la mponda mwa muri kula mwamungalenga kanda ngimba mngonga bilenga abukibane nambe saba mulumba wanda ya mengo abane nambe saba lula milando bafula chimpete mulumba wanda ya kuri kufachi banda ni mulumba wobo lelo kufachi rala tubikela mulumba ne nchena sekele mulumba mpale minene yigadi mungomba mema ngimba kwebesha ngomba bilenga miyamba ni mushiyalwa yenyu mwina ntumbu wabi nandaya bashinga baba banda munashinga bakashi bakula bakwabo nyeba kadi babanza nganywa mngonga bilenga kibina nyanda babinika nyando mena ngwala muzu buka sana nyando patrambe loka sana nyando kubimbila mbila bya bamfumo kwa mhompampanga babirika basangire ngwasa ana chibanda wenda mulumba muwenda kuba Felix Antoine sekele chilombo mulibula mwampomba wakanda hamungu wetu kwa mulenda nigelunda kudigelunda kiya mulenda muya mema ngimba kwebesha ngoma rimba mwina kabambo achambwa ya mubenga mwakweta bangoma bilenga muyamba ni mumushilanjela kayi mwamema kamwamba bilenga kwa kanyinda chimanginda cha misongo liminyi mutamba imbenga mwakumva rimba Felix Antoine sekele chilombo mutamba ngwaba nono mbondo mai kwabo wabenga mbondo waya kaswipolanga lenda lokasuka nyeme munyota kaswihamba kachininga lenda libali ngafwa nganywa kulaba manyi kwethu nono mbondo mai kwethu wabenga mbondo waya kumbabo nilibanda wabikele kwabu kurimba wabo kumbele ulibanda kumfundo nganywa mwamba bilenga wamumba mangiri wamumpato wamumponda mutamba wamundaka yombo nyangimba ngenda munamalela ngwamutu solongo tuli twashila mbasanga katembo ngashila mga yoyo kimumva wamumba mangiri wamumpata wamumponda mema ngimba mngonga bilenga kandaka shikamba kumbu Felix Antoine sekele chilombo mengwa ba mutomri kemba mulemula wamfyondo kandaka shikamba kumbu mwina ngongolo wakamba senda mwina kasanga la wakumawa kimumva kwani kuya mwamemba kumwamba bilenga ngenda munamalela mushala mutata makazari wamadinda mutu yake tabampela mema ngimba mngonga kikani kwakashinga nyoka wakaboya nyoka kakusumwa kubulwila mngana mema kuya kwachana ngachondo wabinazemba kwa chimini washabanza kuri chimini chikila musanga chela makuyi mwishi bari mwishi mwa chimini bagaba makuyi bahanga mema ngayi kwetu kumbele kwa kwachana ngachondo wabinazemba buyamba ningimba balimyana bakabulampuka chintu tamlile wabakalenga ngari kwali kuselwa mkeni apunga nyangimba kugonga bilenga buyamba ngashilishila kayi mutamba ngwa kumungamba kutoto bine bilomba kumungamba ko bina manyano kumungamba kuti yakuvuwa bitonga bikala bwa mai ngashi ya mungamba kwetu kumbele ko hobuya mema kubikela mutamba imuye mwabakayi lemba kinani bilimba mema ngimba kugonga mwabila wansenda balunya. L'incomparable Maurice Chikuya. Papa Maurice Chikuya, on a besoin de vous. Kadimema ngimba kwamba bilenga wamedini balimyana bandi musongela ngomedimba menji mesu ngamuntu wachilongo mesu mamwani lungongo ngolunganywa manyamo kumwamba bilenga badibeze kumshima ngomedimba ngani kubila tatando erika ngala wailunga ilungongo ngolumuwa wawo yichinyumbo nyumba bamwamba ni musanga na wawacha bamlombo akungwetu kumbele kohobuye kubaba limyana kubafa kamatubikila kadi mamusango kadi ilungongo ngolengimba mngonga bilenga tatando areka ngala wa ilunga bayaya bari wabadi banga mngodila wakumala ilunga mulela mwase ngamgodila wakumala no amanye ilunga kingwa kwethu balimyana ilunga mngwa wethu nyumbwa mema ngimba konga bilenga kamangala wamwalo obuchibangu ilunga wamsokumuza nipoyika mambo mema ngimba mngonga bilenga ilunga ngwamganga somamukeni maweja mganga sakabandani budi bomuhweka mema kamwimba kwethu ilunga ngwakadi machitandani ngoyika tanga yakwacho numba bunene kamana chilumba mema ngimba ngonga mulumanye mawobumbwa mukwa hoyi mwina chukolo kichukolo wamwa kadi malulando nyambe kilunga minambanda mwina chukolo ngimba mngonga bilenga mwina mpunga hoyi mwina muteba ekubenga mwakwetaba ngoma bilenga ilunga ngongo ngakushirinjira kayi ilunga mushala kwethu kumbele wobuya kwa lufu lobo ngenda mwina malela nyanga bikini mutamba watata kufu lobo mwina ngani wakalonji kwa mutabufuku ni mwina kahinga muleba utula bufuku wekusengela hanshi badi batobufuku mba mwina kahinga muleba utobufuku kusengela hanshi kabwelo abayila kabwelo mulito ilunga mwina mpunga hoyi mwina muteba chukolo wamwa kadi malulando mukwa hoyi mwina chukolo ilunga bulo shanga ndo kabwina
chinji kwena bakulo waswika migaba ilungwa bachiyanzo wo muhongu zubwa bwina mushuho bari babwelela kulo ilungwa marisela ngwa manda mbenga mokweta bangwa madimba mema kubikelere kangala wailunga ngalo wailunga bengi mokuvonga mabilenga kwina mumva kamangala wakolo buchibango mungwa waishi nyumbwa yako kublojanga ndukabwina chinji bakulo wabanga migaba ngalo wabachiyanzo wo muhongu zubwa kina mushuho bari babwelela kulo kulizwa mshukina kabango mema mikela ngalo wabina chile machaka shingu kuti bari babenga nisebela muleso bakashubenga nichikolo kudibwa yakutunga umbi walubala kwena kwambia lubala lokwela mudichi kufuna kayola ni wanza la wobo kanyoko ufila kulungu labyanza kwina mumvo kwitaba ngoma china mwimba musanga na wakwachaba mulombo indi kwambwa waichini mbwa kali ngakushirinji lakayi kwina mumvo wamujikuna mwangwe wandaya ngala ngwakubikisha bangwe wandaya pema ngimba mgonga bilenga mwene muchikutuma manyaka wobondo urwa marisela mkunda wangwe kwa marisela mkunda yakabwewa urwa lwabeya chiwawa sasedo sawa mwangwe wandaya nikashala cha mwanzo wabamlanga ni cha mwanda wabamlanga nikashala cha ntambo wa mwanza mema kubikila tawo wakashila mubuta ngichilolo wabongolo wachilonda muje wari mino ani bangwa wechi nimbonyumbwa kubayirika ngala wailunga na desa tubikila bwile lunga ulumba kabri wabengi mwakweta bangwa medi milunga ngongolo mgodilo wanywe ebi bintu kimitu byando mema nji pasteur shimusa bangimba to shimusa bangela kasala to ebintu bakwimba utuma envelope na shimusa ashakuyimusa to we utuma na envelope chola yeshangombao bwana kumushima yetu tomanya bwani eu boba muimba na file boba muimba ka kufile tu muntu yonsu enza bwalo budi bwambulisha kasai mema ngimba kukonga ngoma china muya mwamema wakula bwala chola ndi muya mwamema kuimba ngoma kadi awawana katalala wangambila mkalenga wangambila zozempanda kabanga sumbi wabelela ngoma kubiyala bukale ngoma mutatu mwamkendi wandaya china mwanyi kumwanangana nenda wamwambila mwina kanyinda wantumba yabo kanyinda chibala balamba utota ni mushumu tota panda wakanyinda wibila mujo omlanda mwina mujo wetu kushala ushomo na mwadi kimkala wachinda kumusho wakalamba kalendo omkaso kumwamba yabo zangu mkando ko za mwanda ngoyi pando abato kundingekela kulomba kumwana kaza ngwadi ovo bibalo pando ko tota mkenji munyamkenji wata kabwela mulomba mema ngimba mikala tawakana muna mulomba panda wadi tungani muzenga jaganda nikanda munena mabunda womgeni mwina mkala mwina kalende omwaso kumbenga mwakweta bafunga medimba panda ngwamulisa muchakuri mwambenga wachitenda kweta bari bafulanga saba mulabyamwa bahanga mafobela kunyindwa ngala kujushala bela londa kuyo kuba ufori joromba mwina kalende mema ngimbe kukonga bilenga ngilumanye mwa panda wabari bashila ntenga mwadi tangwa kabimba nikali mamgeni panda wasala mtoni pomwele ngola walungana walwa beyelo wenga mema ngimba mulila bilenga china mwimbo wathulega nyoka nikali mongobonga kwetu bathunyana turi kumbuka ni makoshimalamba pangwa bafuyila ngoleta mongolashi bali myana bafuyila zubo wa mahaya mema ngimba kukonga njila mbiyamwa kwachi bangumposo kalenda kingomba lokati mino nomwadi mbiyamwa kumbukumuri tunga bakashini bana kushala londa chola ngimbi ngeri mchoni ngani kumwana mwakola mangoma dimba hawaya wangambila mpanda kabangu ndimulala ni bwala butanda bali myana banyikwele mejibilenga mwakumwana mwakola manyunyo wa mwadi twasakijila twafikundekela kadi ajujije ko emission ubigila bwino chola nimweta ngumuyeba ukebani bakwimba ujufunda ubikila bana betonso bali mu Irlande Goma nujibabunyi wabatulonda nujibabunyi tukatuba tutoko kukananga tushibinjira njambulisha jeni nangu chindo manchani hajugira ni chola kuyidinenda mu lubombo to kuyidinenda wano chola wetu we mu resira nuko pao we musumbila no terrain we hebudu anta parti hina umushim to haji muso kumpesha ujumpesha haji mubenga ujubenga nzambi kijimoza mantu manyangano awigala nduvumo gate ku Kasai ku décourager muntu mukwa buto jikenga ja soko kumonji njisanga ja bana babantu jikenga ja mwene mibalelo njisanga ja bashomere ni twafanyanga nyinabo jikenga ja muka jimusela kulubanza ni bana njisanga ja ndumba mu hotele jikenga ja mwana mwena Kasai njisanga ja bukwa bisamba jikenga ja kerezere mu dijimba njisanga ja batrafika mu comptoir bisonji bya bene misambu mu kwimbalelo njisanga ja ba pasteur jisama dindinaji byuma mbinjika kubyanza bunkumba bana bantombogele kumbelu njisanga ja baloji muchanda ni yeki mwanji kukenga jikoba kujikoba muntu ne atula byonsu bilinabi bakusungila moyi wenu